Чӑваш патшалӑх кӗнеке палатин ҫӳпҫинчи пуянлӑха укҫапа виҫме ҫук. Унта ӗмӗртен ӗмӗре, ҫултан ҫула куҫакан пӗлӳ упранать. Кӑҫал харӑсах темиҫе кӗнеке 100 ҫул тултарать. Вӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Нумаях пулмасть Чӑваш наци библиотекине куҫнӑ кӗнеке палатинче 840 000 ытла хаҫат-журнал, брошюра тата пичет изданийӗ упранать. Чи хаклисем 1917-мӗш ҫулччен кӑларнисем шутланаҫҫӗ. Пирвайхи ӗҫченӗсем пухса хатӗрленӗ. Вӗсем тӗрлӗ хуласем тӑрӑх ҫӳренӗ, ытти ҫыравҫӑсен кӗнекисене пухса ҫакӑн пек революцичченхи кӗнекесен фончӗ туса йӗркеленӗ. Уйрӑмах пӗрремӗш директор Александр Иванович Иванова асӑнса хӑварас килет, вӑл питӗ тӑрӑшнӑ. Чӑваш патшалӑх кӗнеке палатинче 1917-мӗш ҫулччен пичетленсе тухнӑ пине яхӑн кӗнеке упранать. Анчах ҫак тупра нимрен паха, нимрен пысӑк пуянлӑх. Вӗсен шутӗнче ачасене епле вӗрентсе ӳстермелле, халӑх хушшинче православи тӗнне ӗненекенсен хӑйсене мӗнле тытмалли ҫинчен. Вӗсем кун ҫути курнӑранпа кӑҫал 100 ҫул ҫитет. Хусанта пичетленнӗ кӗнекесем калӑпӑшӗпе брошюра чухлӗ ҫеҫ, страницисем те нумай мар. Вӗсене тӗн комиссийӗ хатӗрленӗ. Ун чухнехи вӗрентӳ ҫамрӑксемшӗн халӗ те питӗ усӑллӑ. Ӗлӗкех ачасене мӗнле воспитани парасси пирки ашшӗ-амӑшӗ тӑрӑшнӑ. Халӗ те эп ҫавӑн пекех тесе шутлатӑп. Ашшӗ-амӑшӗ ачасене тӗрӗс воспитани парса пырсассӑн вӑл, паллах, ҫӗршыва юрӑхлӑ ача пулса ҫитӗнет. Ун чухнехи производство майӗсене, меслечӗсене, мӗнле ҫапнисене, паллах, танлаштараймастӑн. Вӗсем ӗнтӗ хальхилле каласан хаҫат хучӗ ҫинче, ну, сарӑрах хут ҫинче типографи ҫӳллӗ меслетпе, высокий печать текен майпа ҫапнӑ кӗнекесем. Ун чухне ӗнтӗ кашни саспални уйрӑм пуҫтарӑнни эпир пӗлетпӗр историн ун чухне типографисем епле ӗҫленӗ. Кашни экземплярне, хаҫатне, кӗнекене ҫапма ӗнтӗ вӑл калама ҫук йывӑр пулнӑ ахӑртнех. Ун чухне хальхи пек ӗнтӗ электричество енӗпе ӗҫлекен машинӑсем пулман, вӗсене алпа ҫавӑрнӑ ҫак пысӑк механизмсене. Фондра упранакан кӗнекесен пысӑк пайӗ пӗрер экземпляр ҫеҫ сыхланса юлнӑ. Вӗсем вӑхӑт иртнӗҫемӗн хӑйӗн пахалӑхне ҫухатаҫҫӗ. Ҫавӑнпа архивра ӗҫлекенсем халӗ вӗсен электрон кӑларӑмӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.